Oder wir lernen zuerst das Buch und gehen dann in die Mine. Das könnt ma natürlich auch machen. Ja, sie soll sich jetzt mal satt fressen. Dann legen wir uns hin und am nächsten Morgen geht's dann gleich in die Mine. BZW, zurück zur Rundholzsortierung, richten uns her, lernen das Buch und dann ab in die Mine. Genau so machen wir's. Das ist ein Plan. Mach mal 12 Stunden. Aber bitte ohne Aurora. Bitte, was war das jetzt? Du hast schon so lange keine frische Luft mehr geatmet, dass du dich sehr unwohl fühlst. Verbringe Zeit im Freien, bevor es schlimmer wird. Verursacht von Zeit in geschlossenen Räumen. Okay. Dann machen wir das anders. Grüß euch aus der Steiermark, dem grünen Herzen Österreichs und meinem Heimatort Leoben. Dieses Video ist eine Mischung aus Kanaltrailer und Infovideo, in dem ich weniger auf die Videos eingehe, die ich zeige, BZW auf die Videospiele, sondern auf den Satz „Hinsetzen und die Show genießen“. Es gibt Zeiten, wo ich viel zocke, und es gibt Zeiten, wo ich nichts zocke. Zurzeit zocke ich sehr viel, weil ich Lust drauf hab. Und in den Zeiten, wo ich keine Lust hab, hab ich dann auch keine Lust, wenn ich etwas vorhabe, vorproduzieren. Und darauf läuft das ganze System hinaus. Derzeit habe ich richtig Spaß am Zocken, Ideen sammeln für Intros und Outros und diese auch dann schneiden. Am Ende des Videos habe ich drei Songs für euch rangeschnitten, jene meinen privaten Musikgeschmack sehr gut widerspiegeln. Auch wenn es nur ein kleiner Teil ist, möchte ich versuchen, meinen Videos mit zugehöriger Musik seinen eigenen Charme zu verleihen. And after a couple of months away, we're about to burst back into life for the 2025 European Le Mans Series. Graham Goodwin and Jonny Palmer together with Steph Wentworth in the pit lane. It's a long wait. They go over the finish line. The start line's round this next right-hand kink and making sure you're centralised through the grid hatchings. Now the bomb burst begins then as those red lights are extinguished. Racing here for the 4 Hours of Imola is underway, and it is a good getaway initially then from Matthias Kaiser. Jonas Reed slotting into second position ahead of Pedro Perino in the early stages. So the number 9 car has galloped away, and also, as we might have expected, Pipo Derani in the number 47 CLX car is already working his way through the order in car number 47. Yeah, Francesco Simonazzi just shuffled by, and there goes the M Racing car, spins right across the field, almost takes out the 88. Tim Creswick, I think, aboard that car, does a great job to avoid contact. But both the pink Ligiers stumbling across the gravel trap and will rejoin. Yeah, but that could have been a lot. Unter der Woche bin ich im Schichtbetrieb tätig, am Wochenende bei der Freundin. Und wenn etwas gefunden wurde, Ausflüge irgendwo hin. Schon seit einigen Jahren im Juli 3 Wochen Urlaub, zum Beispiel Ausflüge nach Belgien. Zukünftig sind Skandinavien und Japan angedacht. Makowiecki, Alex Lynn, Julien Andlauer, Will Stevens leading the field. Behind them, the GT, Sarah Bovy and Manuel Harty. Hold, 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 and let's leash the dogs of war. The 99 Proton Competition Porsche, Julien Andlauer had a brief look at the inside. He's gonna go underneath Alex Lynn, three wide behind. Contact with the Peugeot and the Isotta, but Alex Lynn hangs on to second place. Third place, Julien Andlauer. The race leader is Fred Makowiecki. Ferraris, all side by side, the yellow and the red car. That's 51 going by 83. Good pass there, very quick off the bat from James Calado, I think, started the 51 car. And as they come steaming up the Kemmel Straight, it's all American, it's all American. It's Porsche Penske, a whole bunch of Porsches, and the Cadillac still in second place. On board with Will Stevens, fifth place in the Hertz Team Jota car. There's one of the Toyotas getting squeezed out wide through turn 6 as well. That fight's gonna continue. The BMWs ran wide on the exit of 7. Yeah, that's a chance for Mike Conway in the number 7 Toyota to try and come through. He started 13th, and he's only three cars behind his teammate Sebastian Buemi, and Buemi started in seventh place. So a brilliant start by Mike Conway on board with the Alpine of Nico Lapierre. Still side by side, by the way, the BMW. Ich möchte die Kombination YouTube und Videospiele noch ein bisschen länger genießen. Ich bin mir auch bewusst, dass der Kanalumbau lange gedauert hat. Phase Mass Effect 3 und The Long Dark hat mir persönlich viel gezeigt und viel gebracht. Mit Juli 2026 ist der Kanal auf einem guten und geordneten Weg, das Chaos zu beseitigen. Das Einzige, das noch in Arbeit ist, sind die Videozeiten. Aber das schaffen wir auch noch. Das nächste Angedachte für den Kanal, erst ab 2027 aufwärts, Livestreams und Facecam. Ich zwinge mich zu nichts und habe derzeit auch keine Lust dazu. Wenn ich dazu Lust habe, versuche ich es auch. Liebe Grüße und ich wünsche euch viel Spaß aus dem kleinen Kanal aus der Steiermark. Bis dann und pfiat euch. Everyone dies for a reason, so none of us is to blame. My fate was sealed many moons ago. Calling my ancestors' spirits to guide me into the dark. Not everyone As we rise, we fall. And as we die, we crawl out of our mortal remains onto the spherical plains. We are bound by fate, by sword and flame. Our kingdoms shall prosper. The beast